Telah berlangsung pertandingan babak kedua antara SMA Negeri 1 Makassar melawan SMK Negeri 10 Makassar. Skor sementara 1 sama. Gol dari SMA Negeri 18 Makassar, nomor punggung 17, Rafli. Skor sementara 5-0. Panggilan kepada SMA Negeri 9 Maros dan Athira Pusat agar menuju ke meja verifikasi lapangan 1. atas nama Rifki. Skor sementara 2-1 untuk keunggulan SMA Negeri 1 Makassar. Gol dari SMK Negeri 10 Makassar, nomor punggung 4. Skor sementara 2 sama. Capli! Capli! Woi, Capli! Eko Futsal Interpeser 2024 disponsori oleh Bank Sulselbar, Kalla Toyota, PT Tinta Rivana, Puncak Villa Sidrap, serta Mulia, Sky Studio Project, Al Hikmah Grafika, Media Partner, Futsal Makassar, Medical Partner, TWF Stardom, Hima Visio, Unas.